Mienh muoz-doic dongh nzoih nongx. Ih hnoi yie daaih nor ndongh ndu orqc, yie mbuo heuc ndongh ndu naaiv. Nyei hnoi naaiv, nyei hnoi yie mingh wuov huaav laangz orqc, mingh tengx nyei nqi gorngv waac fu norm zaeng mueiz orqc, yie naaic ninh zaeng mueiz. Mangc gaax orqc, norm maaih ndunh ga'naaiv mbiaangv mbiaangv naaiv orqc, maaih deix mienh heuc yangh yangh orqc. Mv kuinx ga'naaiv naaiv orqc, mv deix ga'naaiv yangh yangh naaiv, dongh yie mbuo gorngv heuc mueiz nzing orqc, naaiv se nongc mueiz nyei bungh, mueiz nyei bungh zoux daaih nyei naaiv, mueiz nyei bungh, mueiz nyei penx zoux daaih. Dongh wuov ndiev orqc, wuov ndiev maaih norm qangx, ndiev norm kaan, maaih norm qangx naaic, nyei hnoi yie zuov nor, cei naaic norm kaan orqc, zorqv ga'naaiv mbaengx zuov ziex, yie dorh mv deix mueiz nzing mingh buov an ziex orqc, buov yuqc daaih an ziex naaic norm mbaengx qangx nor, mangc gaax haih mv haih daaih mueiz nor. Ei ziex nyei hnoi yie mbuo nyei nqi gorngv naaic, ninh gorngv se dorh nyungc naaiv mueiz nzing mingh buov an ziex naaic, naaic mbaengx qangx gu'nyuoz orqc, mbuo zaeng mueiz nyei dorngx orqc, mbuo buov an ziex gu'nyuoz caux buov an ziex ga'nyiec wuov dauh gaengh, mueiz cuotv wuov norm gaengh wuov norm kuotv orqc, an ziex wuov norm nzuih orqc se mueiz ninh daaih lorz dorngx ninh mangc buatc ninh hneiv zuqc nyungc ga'naaiv nyei mueiz nyei bungh, mueiz nzing nyei qiex nor. Maaih deix mueiz ninh ziouc oix yiem aqv. Ninh ziouc oix yiem norm dorngx daaih, ninh ziouc nzuonx mingh heuc yietc gorn daaih zoux bungh orqc. Hnangv nor deix yie se mingh zoux gaax, zorqv deix ga'naaiv buov an ziex lauh deix, hnangv baav yietc norm leiz-baaix fai i norm leiz-baaix daaih mangc gaax haih mv haih daaih mueiz oc. Buatc maaih zungh nzuqc yiem nor naaiv. Naaiv haaix dauh nyei nzuqc huv naaiv? Nzorz duqv zungh nzuqc huv naaiv. Nor nauv maiv naaiv. Dangh dorh mingh nongc. Wietv ni orqc. Wietv nie wietv ndau nor. Hnangv naaiv yie daaih taux aqv. Hnyouv nor yie zorqv norm mbaengx, zorqv deix mbaengx gueix cuotv daaih orqc, zorqv cuotv daaih nor, yie ndaangc zoux gu'nyuoz. Cetv aqv. Cetv ninh cuotv aqv. Maaic maaic nyei cetv. Dongh hlo nor, zorqv norm cuotv cingx. O, zieqc deix nyei orqc. Nyungc haic cuotv mienh muoz. Weic naaiv yietc jiv buoz mv benx zoux gong orqc. Zorqv cuotv aqv. Nor ga'ndiev aqv. O, nor gu'nyuoz naaiv. Ih nor yie ndaangc, yie ndaangc zoux nor gu'nyuoz. Zoux nor gu'nyuoz. Zorqv ga'naaiv daaih cor nor gu'nyuoz orqc. Zorqv deix ga'naaiv daaih cor nor gu'nyuoz. Buov liuz nor gu'nyuoz ndaangc orqc. Zorqv nor gu'nyuoz, zorqv douz buov daaih naaic. Diev mv zic douz. Diev mv zic douz. Gu'nyuoz, gu'nyuoz buov ninh yauc daaih, ninh zorng daaih. Douz daaih, daaih, dongh norm ga'naaiv daaih corc nor ga'ngaaic naaiv. Seix gaax corc bun ninh naev jienv naaiv, naev jienv naaiv mbaengx gu'ngaaic, mbaengx benv gu'ngaaic. Se gorngv ei ziex nyei nqi gorngv nyei zaeng mueiz nyei jauv orqc, se hnangv nor deix naaiv. Mangc naaiv, deix naaiv mueiz nzingh naaiv, zorqv mueiz nzingh buov daaih baac naaiv mbaengx naaiv orqc, nor ga'nyiec naaiv, maaih deix nyei naaiv. Lorz deix daaih mangc gaax maaih mv maaih, se gorngv mv maaih, zaeng duqv mueiz orqc, se jaav nyei oc. Nor naaiv se mienh zaeng mueiz nyei dorngx orqc. Jauv naaic yie mv hiuv, yie daaih taux nor yie buatc maaih nyungc naaiv, ga'nyouc fei naaiv. Yie nor buangv liuz yie cingx zorqv ga'naaiv daaih naaiv, dongh mv diuh naaiv orqc naaiv. Naaiv yie zorqv deix naaiv ga'nyouc fei naaiv, Yie nau naaiv yie hnamv nau deix zoux mv deix liuz nor maiv camv oc. Zoux duqv domh piex naaiv, ga'nyorqc fei naaiv. Yie deix gorngv, yie hnangv ziex oc, norm dorngx naaiv hnangv maaih mienh zaeng mueiz oc. Dangh yie mangc nor cingx buatc, o, mv deix naaiv se mienh ceix daaih. Yie cingx daaih mangc se gu'nyuoz njongc nyei zeiz mienh zaeng mueiz. Norm dorngx naaiv, deix ga'naaiv ga'nyorqc nyei fei camv haic mv benx zaeng mueiz. Mv mangc aqv. Naaiv mienh zaeng nyei dorngx oc. Yie buatc norm mv deix naaiv, mv deix ndau naaiv juiv-juiv nor oc. Yie hnamv, yie norm dorngx witv. Maaih deix mienh heuc muotv oc, maaih deix mienh heuc witv. Witv norm kuotv, muotv norm kuotv daaih zaeng mueiz oc. Muotv norm ndau kuotv, nie kuotv daaih zaeng. Mangc gaax. Naaiv mbaengx camv haic. Nyungc naaiv yie mbuo heuc houh guangv mbaengx naaiv. Nyungc mbaengx camv haic naaiv. Muonv doz, mv muonv naaiv. Ganh mingh lorz norm oc. Yie taux hnangv naaiv yie buatc mv deix ndiangx naaiv, nyungc naaiv yie mbuo heuc sum muoc ndiangx oc, sum muoc ndiangx naaiv. Yie buatc nau naaiv se juiv-juiv hnangv nor kaax nor oc. Mangc naaiv, qaqv naaic, wuov jiex naaic, juiv-juiv nor juiv jienv faaux qaqv bung oc. Naaiv wuov norm kuotv naaic, yie mangc yie ganh, yie wiev norm kuotv oc, muonv norm kuotv caux wuov lorh, jiex lorh maengx bung mangc wuov lorh bung. Hitv nor yie zoux norm ziangx ndaangc oc, zorqv norm, mangc nau naaiv, hnangv nor naaiv, mbuo mangc nau naaiv, zaeng mueiz benx mv benx nor. La'guaih zoux an jienv naaiv huon zoux jienv, haiz mv haih daaih mueiz mv hiuv. Huon zoux oc, wiev norm kuotv daaih. Lorz norm ziangx, zoux ziangx norm. Gu'nyuoz mv ziangh buo mv deix ga'naaiv, mueiz nzingh an oc, weic gu'nyuoz ga'ngaaic ninh singx nie nor mv benx zoux nor. Nor ga'nyiec norm gaengh norm mbaix nor, zoux deix mueiz nzingh buo an jienv hnangv. Lauh deix daaih mangc gaax haiz mv haih daaih mueiz norm kuotv naaiv liangv nyei, gu'nyuoz mv ndo nor. Weic nor naaiv maaih mv deix ndiangx nor mbuo mv benx zoux gu'nyuoz ndo dangh nor ndau bieqc njiec daaih zomv nyei ndiangx. Mienh nyei ndiangx buonc nziaaux ngorngh mingh, mienh guaix mbuo oc fai nor ndau mbaang, nor gu'nyuoz ndau bieqc njiec ga'ndiev. Guaix ndo haaix dangh bieqc njiec ga'ndiev mienh guaix nor, mienh guaix mbuo zoux, guaix mienh nyei kuotv oc, guaix mienh nyei ndau nor. Nor naaiv, hnangv nor naaiv zinh ndaangc norm kuotv fai mienh zaeng mueiz mv hiuv oc, norm ndau bieqc njiec mingh naaiv. Maaih i norm mbaix naaiv. Mv hiuv naaic mienh zaeng mueiz fai mienh zoux haaix nyungc nor. Nor naaiv mv oix wiev oc, mv oix gueix. Dangh nyei ndau bieqc njiec ga'ndiev mingh. Maaih mangc gauh. Nor naaiv maaih kuotv nyei naaiv. O, nor gu'nyuoz norm kuotv ndu gau naaiv. Kuotv fav faix naaiv. Nor naaiv se gorngv mbuo wiev nor, mienh nyei ndau bieqc nor, buatc norm mueiz hlu gau daaih taux nor, mv buatc mi'aqv. Lorz norm dorngx oc, norm dorngx wiev. O, nor gu'nguaaic naaiv mv maaih mienh nyei ndiangx. Nor gu'nguaaic naaiv wiev norm kuotv, gueix norm kuotv oc. Gu'nguaaic maaih norm kuotv. Naaiv nauz gueix fai? Nauz gueix fai? O, naaiv nauz gueix nyei kuotv naaiv. Nauz gueix nyei kuotv naaiv. Gu'nyuoz oc. Wuov kuotv hlo haic, kuotv hlo nyei fai? Mienh muoz mangc norm kuotv naaiv. Kuotv hlo nyei oc. Wuov kuotv hlo aac, mienh muoz. Zoux norm kuotv daaih seix gauh oc. Nziex mv deix ndau mbaang mienh yietc gorngv yie naaiv. Mangc nor naaiv mv maaih ndeic-kaax naaiv ga'nziex mbaang fai? Seix gauh oc. Mangc gaax gu'nyuoz ndaangc. Nziex maaih dauh haaix nyungc. Norm kuotv naaiv mv gueix aqv. Haaix dangh duih mbiungc daaih oc. Mv deix mbaang bieqc njiec mingh. Mv benx, mienh gorngv mbuo nzuonx aqv, mv zoux, zoux nzuonx aqv.